Nekkini d Muḥend Akli n At Qasi, deg At Waɛmer. Ad wen-d-ḥkuɣ ɣef tudert-iw taqdimt, amek i tt-ttɛaceɣ, uqbel ad issineɣ Sidna Ɛisa. Ad wen-d-iniɣ asmi lliɣ d amecṭuḥ. Nekkini asmi i truḥ yemma, yebra-yas baba, iɛawed tameṭṭut nniḍen, tewwi-yi deg 5 cchur deg leɛmer-iw. Sɛiɣ 5 cchur kan. Kkreɣ-d ar xwali. Nekkini lliɣ d Tezmalt, uɣaleɣ ɣer Micli. Ddiɣ d yemma, tewwi-yi d amecṭuḥ 5 cchur. 5 cchur-agi sɛeddaɣ dinna temẓi-inu ar imawlan-agi n yemma. Ɛaceɣ dinna yid-sen, ɛaceɣ d warrac-agi n xwali. Ameɛna ur sɛiɣ ara leḥmala-nni n ubabat, ur sɛiɣ ara leḥmala-nni, tḥemmel-iyi yemma, meɛna teǧǧa-yi txeddem ccɣel, ur d-tecɣil ara yid-i. Tuɣal tɛawed jjwaj. Ddiɣ yid-s d arbib, ar uxxam-nni n wergaz-nni tɛawed akken. Syin ad ttɛaciɣ, lhemm ikkat-iyi, kkateɣ d ameksa, asmi tqeɛdeɣ akka iman-iw kessaɣ, uɣalen d axeddam. Xeddmeɣ tikkelt, xedmeɣ tikkelt ulac, ar cceɛbi xeddmeɣ kan, lḥukuma ur xdimeɣ ara, ar ass-a n wussan ur xdimeɣ ara lḥukuma. Akka i lliɣ akka. Aql-i tura 60 sna deg leɛmer-iw, ur xdimeɣ ara lḥukuma. Xeddmeɣ tikkelt d aẓru, tikkelt d lmal, mi meḥsub d lmal i yettɛici akka. Xeddmeɣ lmal, xedmeɣ axxam. Mi axxam-nni ur d-nemyezg ara akked uxxam-nni. Daymen sɛuɣ lmacakel. Ttnaɣeɣ yid-sen. Ttnaɣen yid-i. U nekkini daɣen d yiwen yellan lexla kan. Deg mi ara d-kkreɣ deg lexla. Ur d-ufiɣ ara akka kra n leḥmala, ur d-ufiɣ ara kra n win ay igren akka tumal, ur d-ufiɣ ara akka wi ara ttɣamaɣ ad as-heddreɣ ay d-ihedder. Ctaqeɣ leḥmala. D acu i ssneɣ? Ssneɣ ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw, ad d-awḍeɣ s axxam, ad ččeɣ imensi, tikwal ruḥeɣ ɣer lqahwa, tikkelt qqimeɣ deg uxxam, imi ulac d acu i yi-yessferḥen. Ad wen-d-iniɣ ur d-faqeɣ ara d acu i yi-yessferḥen. Ulac. Kra n lferḥ kan, kra n leḥmala, ttḥussuɣ d am akken iman-iw i ttɛiciɣ. Ulac. Win ad d-inin ur ttagad akk, ulac-it. Ad wen-d-iniɣ tudert-iw taqdimt ur tessefraḥ ara. Tudert i d-ɛaceɣ ssneɣ d at uxxam. Ttawiɣ-d isurdiyen, ttruḥun-iyi deg ddwawi. Ttruḥun-iyi ma sesseɣ. Ttruḥun ttḍeggireɣ-ten deg wanda ur ttfaqeɣ ara ma ufiɣ-d isurdiyen, iruḥen-iyi deg lḥaǧa ur stenfɛeɣ ara s-yes. Ur ẓriɣ ansi kkan. Rwiɣ lhamu. Rwiɣ akerker deg lqaɛa. Yuɛer-iyi ad kkreɣ. Yuɛer-iyi ad kkreɣ, ad kkreɣ ad ɣliɣ. Iṭṭak-iyi-d lehlak armi d imi yuɣal iḥbes-iyi akk. Sɛiɣ lehlak, l'angoisse, iḥbes-iyi direct. Asmi ḥebseɣ, ttruḥuɣ ɣer lɣaci ad kkseɣ akkagi lxiq. Ad ruḥeɣ ɣer lqahwa ad qqimeɣ dinna rnuɣ di lxiq. Imi ara awḍeɣ ɣer dinna lqahwa ad tturar ad ttaḍsa, nekkini ur ttaḍsaɣ ara, ur tturareɣ ara. Uɣal nejmaɛ-d s axxam. Rwiɣ tiga tlufa. Uɣal ttɣamaɣ deg uxxam. Ṭṭfeɣ leqsed d Sidi Ṛebbi, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, atan iḥres-iyi lehlak. Mazal-iyi yiwet lḥaǧa ur tt-xdimeɣ ara. Mazal akken ttẓallaɣ. Taẓallit ur ttẓallaɣ. Ur ttẓallaɣ s tineslemt wala s Lmasiḥ. Akk ur ttẓallaɣ ara. Nekkini denbeɣ, ɣer Ṛebbi ur tubeɣ ara. Uɣaleɣ nniɣ-as, ṭṭfeɣ leqsed ad tubeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, atan deg wass-a d asawen, ad k-fkeɣ lemɛahda, ur zmireɣ ad wexxreɣ fell-ak. Mazal-iyi taẓallit-agi ad ttẓallaɣ, ayen i k-iɛeǧben xdem-it. Ṭṭfeɣ ay atmaten taẓallit, leqsed taẓallit ar Sidi Ṛebbi. Ttẓallaɣ, ttẓallaɣ, sdaweɣ-d yiwet tṣuret seg Leqran-nni. Sdaweɣ-tt-id, ttẓallaɣ s-yes. Ttafeɣ-d kra n watmaten asmi bnun dagi timezgida, ttaɛraḍen-iyi. Iliɣ ad tefk tudert-ik i Lmasiḥ, neɣ wigad-agi netta d Remḍan i d-iqerben, neɣ bɣan ad ččen Remḍan, ufan-d ssebba d Lmasiḥ. Ur ttruḥu ɣer dihin ur qrib. Ad ten-id-waliɣ ɣer dihin, ttɛawadeɣ abrid. Ur bɣiɣ ara akk ad qerbeɣ anda i llan. A Sidi Ṛebbi, nniɣ-as atan kumneɣ akk s lanbeyya-agi. Awleh-iyi-d abrid-agi tura amek akkagi. Ay atmaten, d acu i yurgaɣ? Urgaɣ-tt, ufiɣ-d kra lɣaci d tanqelt. Ulin fell-as, ttekksen-d lexrif, nekk anda i d-ttekkseɣ lexrif, tellement ur ɣriɣ ara. Ttekkseɣ-t-id deg cceṭ ur uliɣ ara akk ɣer tqacuct. Lexrif taɛemrawit annect-as. D ameqqran. A Sidi Ṛebbi, kkreɣ-d azekka-nni. Nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, kumneɣ s Lmasiḥ. Weḥd-s, ulac wayeḍ. Umneɣ s Sidna Ɛisa. U Sidna Ɛisa iburek-iyi. Yefka-yi-d leḥmadi. Yessefra-yi aqerruy-iw. U yesseḥla-yi si lehlak-iw. Truḥ lkaci-nni tetteɣ akken. Ruḥent tniggut-nni tirẓaganin. Ruḥen imeslayen-nni irẓaganen. Truḥ ccemma-nni. Lliɣ ttkeyyifeɣ arma sfaqeɣ i l'estomac-inu tfelleq deg ddexxan. Iruḥ ddexxan-nni. Iruḥ akk wayen i iɣucc akken Sidi Ṛebbi, yeqqim-d ala Muḥend Akli-nni i iḥemmel akken. Kra i iɣucc akken Sidi Ṛebbi zdaxel-iw iruḥ. Qqimeɣ-d nekkini. Nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, ayen i tḥemmleḍ akken. atan yella. Ayen i tkerheḍ akken iruḥ. Tura beddel tudert-iw. Efk-iyi tazmert ad dduɣ yid-k arma d taggara. Ameɛna asmi ssneɣ Sidi Ṛebbi, yenna-d ur ttagad. Asmi ssneɣ Sidi Ṛebbi, yenna-d ur ttagad ara, aql-i yid-k. Ssneɣ Sidi Ṛebbi, ufiɣ leḥmala ɣur-s. Yessken-iyi-d yiwet leḥmala, yessken-iyi-d yiwet leḥmala deg leɛmer-iw, deg ddunit-iw. Ur tt-walaɣ armi d asmi ssneɣ Sidi Ṛebbi. Yessken-iyi-d leḥmala d tameqqrant. Yesfeḍ fell-i leḥzen, yekkes-iyi imeṭṭawen, u yessefraḥ-iyi, u yerra-d tamuɣli-s ar ɣur-i, twenseɣ s-yes, ad t-ḥemdeɣ, ad t-cekkreɣ. Kra i d-ɛaceɣ akken, mebla ajajur, am tateffaḥt, neɣ tifirest, neɣ agazu n tẓurin, mu yesɛi wara ajajur, ur yettɛici wara, ikemmec. Mu tesɛiḍ ara baba-k, ur tesɛiḍ ara yemma-k, yerna i baba-tagi n ddunit ur yettdumu ara. Ɛacen-d kra n teswiɛt, ruḥen. Anwa i yettdumun? Ala baba-tagi igenni. A baba-t n ṣṣeḥ. D win ay idumen akka i lebda. Wanag wigi n ddunit ttruḥun. Nekki, baba iɛawed tameṭṭut, yeǧǧa-yi. Yemma tɛawed argaz, teǧǧa-yi. Mi Sidi Ṛebbi ur yeǧǧi wara. Ur yeǧǧi wara. Meqqreɣ-d d argaz, xedmeɣ axxam, normal. Am win akken yesɛan baba-s d yemma-s. Ameɛna nekk baba i yi-yefkan tazmert, armi d-wwḍeɣ akka d argaz, ur yeǧǧi wara ass-a deg wass-a. Umneɣ deg-s, ur yeǧǧaǧǧa wara ass-a i uzekka. Akka i lebda. Tura ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad t-cekkreɣ. Imi d-uɣaleɣ ufiɣ Lmasiḥ-agi, lliɣ ur t-ssineɣ ara. Lliɣ ḍaɛeɣ. Lliɣ ttwacewwleɣ. Lliɣ ctaqeɣ lehna. Ufiɣ lehna. Ad ḥemdeɣ Sidna Ɛisa ɛzizen, ad t-cekkreɣ. Ur ɣriɣ ara, ay atmaten. Mačči s tektabt-iw n d-heddreɣ, yiwen n lḥerf ur t-ssineɣ ara. Akk isem-iw ur ssineɣ ad s-t-iniɣ. D ayen i d-yemmeslay Sidi Ṛebbi, d ayen i d-ṭṭfeɣ nekkini. Mačči d ayen i walaɣ ɣer medden, neɣ i d-yeḥka yiwen. D ayen i ttɛiciɣ nekk. Beddent. Uma aɛdaw lxir mazal ur yesraḥ, yekkat-iyi. Yekkat-iyi. Axaṭer yusem. Ulac aẓru i gar kkseɣ tiɣeṭṭen-agi i d-tettwalim akka. Ur ẓẓuleɣ ara ar Sidi Ṛebbi neɣ ur ccniɣ ara. Yal aẓru. If ara beddeɣ ad as-ssiwleɣ i Sidna Ɛisa. Yal tikkelt ssawaleɣ-as. U Sidna Ɛisa, d win akkenni i d-yerran awal i win i Buṭrus i s-yennan: "A Sidi, aql-aɣ neɣreq." Almi yedda daxel lebḥer. U yerra-yi-d awal, imi ɣerqeɣ akkenni, yerra-yi-d awal. Tazmert n Sidi Ṛebbi tettban-d deg wanda yeɣreq akken umdan. Tazmert n Sidi Ṛebbi ur meḥdudet ara. Tazmert n Sidi Ṛebbi d tameqqrant. Leḥmala-ines annect-ili-tt. Win ur tt-nessin ara ad tt-yissin. Yigad i mazal ur ssinen ara Lmasiḥ, ad d-ruḥen ar Lmasiḥ, ad sen-ifk tilelli, ad ilin d iḥerriyen, ulac d acu ara ten-ijjinin. D Lmasiḥ i d-ittaken ḥellu, i d-ittaken tudert, i d-ittaken tazmert, ulac-itt anda nniḍen ma yella berra i Lmasiḥ. Ala deg Lmasiḥ i tella lehna. Nekkini ufiɣ lehna deg Lmasiḥ, umneɣ deg Sidi Ṛebbi, kra n wigad i mazal ur d-usin ara ad d-asen. D netta i d-iheddun ulawen, i d-iserḍaben ulawen. D netta ara yennalen ulawen n wigad yeqquren. S yisem n Sidna Ɛisa, greɣ-awen tiɣri ad d-tasem akken ma tellam. Aql-i mačči d yiwen yeɣran i wen-d-iheddren, mačči deg uqerruy-iw, ur ttuxelleṣeɣ ara i wakken ad d-mmeslayeɣ ɣef wannect-agi. Aql-i d ameksa. D Sidi Ṛebbi i yettxelliṣen, mačči d imdanen. Mačči d imdanen imi xeddmeɣ. I Sidi Ṛebbi. Amin ɣef wayen i d-teslam akka. Lliɣ ad kesseɣ lmal, ttḥuccuɣ adles, ad ffɣeɣ ɣer lexla, ad kumaṣiɣ ccnawi i Sidi Ṛebbi. Nella nettɛici deg ṭṭlam, itbeɛ-it-id Sidna Ɛisa, yekkes-it. Kra n wigad iṭelmen, kra n wigad yeɛyan, yekkes-asen tiɛekmatin-nsen. Wigad iṭelmen, icreq-d tafat fell-asen. Ad ḥemdeɣ isem-ik, ay agellid n tafat. Akka i lebda nekk-ik. Ur yettili wara wayen ara ɣ-iferqen. Ur yettili wara wayen ara k-isḥeznen gar yid-k. S yisem-ik imqeddes, mačči s tezmert-iw neɣ s lǧehd-iw. S Ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Ɛyuɣ heddreɣ-as. Qqareɣ-as: "Iwacu-yi di ddunit, ma yella ur yi-twunseḍ ara, ay agellid ameqqran? Ma yella tizemmar n ṭṭlam, d Sidna Ɛisa i t-irẓan, ay agellid ameqqran. Agdud wi ffɣen iberdan, terriḍ-d aɣrib s imawlan, ay agellid ameqqran. Kečč i nesɛa d imawlan, d kečč i d bab n laman, ay agellid ameqqran. Tferqeḍ tayri imeɣban, tettakeḍ-d ddwa i imuḍan, ay agellid ameqqran. Alléluia. Tubarek isem-ik. Tettakeḍ-d leḥmala i yigad ur tt-nesɛi wara.